Ada keadaan kota Madinah di akhir zaman. Katanya akan kosong daripada penghuni. Dan waktu itu Madinah cukup subur dengan tumbuh-tumbuhan dan tanaman yang hijau dan buah-buahannya. Tapi tak ada penghuninya. Macam mana tak ada penghuninya? Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala. Kitab Riyadhus Shalihin karangan Imam An-Nawawi. Qala Imam An-Nawawi nafa'nahu bihi bi'ulumihi fid dharain amin Allahumma amin. Bab tentang hadis-hadis yang tersohor dan yang memuat cerita mengenai Dajjal, tanda-tanda kiamat dan lain sebagainya. Bab tentang hadis-hadis yang tersohor dan yang memuat cerita mengenai Dajjal, tanda-tanda kiamat dan lain sebagainya. Hadis yang ke-14. Hadis yang ke-14. Wabihi ilahi qala haddatsana anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walladhi nafsi biyadihi la tadhhabu ad-dunya hatta yamurra ar-rajulu bil qabri fayatamarraqa alayhi fayaqula ya laitani makana sahibi hadzal qabr wa laysa bihi ad-dinu ma bihi illa al-bala'u. Muttafaqun alaih. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, demi zat yang jiwaku berada dalam genggamannya, dunia ini tidak akan binasa sebelum ada seorang yang berjalan di kubur, kemudian ia duduk di sebelah kubur itu sambil berkata, aduh celakanya orang yang berada di sebelah kubur ini, bukan kerana mempunyai hutang, tetapi kerana adanya ujian yang sangat berat. Bukhari Muslim. Naam. Berbicara tentang keadaan depresi kepada seseorang disebabkan oleh karena musibah atau karena fitnah atau karena kehilangan keduniaan yang dianggap berharga oleh seseorang. Katanya dalam hadis ini baginda bersabda, tidak akan hancur atau binasa dunia ini, melainkan akan berlaku seorang yang akan menghampiri kubur dan yatamarragh itu macam meletakkan wajahnya di kubur dan mengatakan, andailah saya yang ada dalam kubur ini. Bukan karena disebabkan oleh kerana hutang, tapi disebabkan oleh kerana musibah dan bala. Artinya dugaan itu bila menimpa kepada seseorang yang lemah iman, maka tindakan orang yang lemah iman itu berbagai macam tindakan. Kita pernah mendengar orang yang berhadapan dengan tekanan yang dia melihat tidak mampu, mungkin ditekan oleh alung atau hutang ataupun diancam, sehingga untuk terselamat daripada tekanan itu dia ambil pistol dan tembak dirinya atau bunuh diri atau menggantung diri, semata-mata ingin menyelamatkan diri daripada apa yang dirasa pada tekanan tersebut. Di akhir zaman dikatakan bahwasanya ada orang yang depresi, yang tertekan dengan masalah kehidupan yang dilalui, sehingga mengharapkan dia yang ada dalam kubur, dia pergi kubur, letakkan dalam kubur seperti ini, katanya andailah saya yang ada dalam kubur ini, karena mengharapkan dia tak mampu menghadapi musibah yang berhadapan dengannya, dan menyangka kalau dia mati dia tak akan berhadapan dengan musibah yang sedang dia hadapi pada saat itu. Kita diajarkan di dalam hadis Nabi Muhammad SAW untuk memiliki harapan. Dan kita diajarkan agar supaya berkeyakinan setiap permasalahan yang kita lalui mesti ada jalan keluar. Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra. Pada setiap kesukaran ada kemudahan, dan pada setiap kesukaran ada kemudahan. Nabi bersabda, dalam satu kesukaran akan ada jalan keluar dua. Karena pada ayat ini Allah Subhanahu wa taala menyebutkan ini ya, kalau dalam ilmu nahu, fa inna ma'al usri,
yusran. Jadi ma'al usri itu al-usri kesukaran, ada alif lam. Yusran kemudahan, tapi tak ada alif lam. Ayat yang kedua, inna ma'al usri yusran. Kalimat al-usri ada alif lam, itu artinya kesukaran. Yusran kemudahan, tak ada alif dan lam. Jadi dua kali ayat itu diulang oleh Allah. Dua-dua mirip tapi tidak sama. Apa perbezaannya? Kalau dua ayat itu sama, dalam Quran itu tak ada dua ayat punya maksud yang sama, tidak ada. Kalau satu ayat dengan ayat yang lain maksudnya sama, ada pengulangan. Kalau pengulangan itu dengan maksud yang sama, maka seakan-akan Allah mengulang sesuatu yang sama. Dalam bahasa Arab, kalau orang berbicara diulang dua kali dengan maksud yang sama, itu tidak menepati fasahah dalam pembicaraan, tapi sekali saja. Oleh sebab yang demikian, setiap ayat dalam Al-Quran berulang pasti punya maksud yang berbeza. Karena Allah tidak akan mengulang dua ayat dengan maksud yang sama. Nabi ketika menjelaskan tentang kedua ayat ini, katanya kalimat al-usru yang ada alif lam itu kesulitan yang satu. Kalimat yusran diulang dua kali, tidak pakai alif lam, menunjukkan perbezaan. Yusran pertama jalan keluar kemudahan, yusran yang kedua jalan keluar kemudahan, yang kedua yang berbeza dengan yang pertama. Setiap kali ada kesulitan satu, ada minimum dua jalan keluar untuk selesai daripada kesulitan tersebut. Ayat ini berbicara tentang harapan, hope. Dengan demikian tidak ada dalam kamus Islam itu depresi, tekanan, tak ada jalan keluar, tidak ada. Yang ada adalah harapan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala pada setiap apa kesulitan, sebesar apapun kesulitannya. Bagi orang beriman akan punya keyakinan seperti itu. Tapi orang yang lemah iman, dia akan mengatakan tak ada jalan keluar kecuali mati. Faham? Dan kata baginda Rasulullah SAW, nanti tidak akan berlaku hilangnya dan hancurnya dunia, sehingga orang bila mengalami musibah atau depresi atau tekanan, mengharapkan dia yang mati ketika melihat kubur. Andailah saya yang mati, katanya. Andailah saya yang ada dalam kubur tuh, bukan dia. Apa hukum orang mengharapkan untuk mati? Orang mengharapkan mati itu ada dua keadaan. Ada yang boleh, ada yang tidak boleh. Bila orang itu boleh mengharapkan atau meminta kepada Allah mati, jika berlaku fitnah yang dia khawatir hanyut dalam fitnah, maka boleh dia meminta mati. Hal ini dapat difahami daripada hadis Nabi ketika Nabi bersabda dalam doanya, Allahumma inni as'aluka fi'lal khairat, turkal munkarat, hubbal masakin, wa idza aradta biqaumin fitnatan faqbidni ghaira maftun. Ya Allah, bila engkau berkehendak berlaku fitnah kepada satu kaum, ambil nyawa aku untuk aku selamat daripada fitnah tersebut. Yani minta mati karena khawatir hanyut dalam fitnah yang mengancam agama, yang mengancam akidah. Yang kalau dia tak mati, dia boleh hanyut dalam fitnah tersebut. Ada satu keadaan orang boleh meminta mati. Seperti juga yang berlaku kepada Siti Maryam. Siti Maryam pernah berdoa meminta kepada Allah mati. Dalam Al-Quranul Karim, ketika beliau mengatakan, ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasyan mansiyya. Andailah saya mati sebelum perkara ini berlaku. Apa itu perkara? Ketika membawa anaknya Nabi Isa alaihissalam. Kenapa dia minta mati? Disebabkan karena dirinya tahu kalau dia balik ke kampungnya, orang akan tuduh yang bukan-bukan, sementara yang dituduh adalah perkara yang tidak benar. Orang yang menuduh akan menanggung dosa. Dosa qadzaf, dosa tuhmah, dosa hina, macam-macam dosa. Siti Maryam mengharapkan mereka itu terselamat daripada dosa
ke atas apa yang berlaku kepada Siti Maryam. Andailah saya mati sebelum ini, sehingga mereka terselamat daripada dosa. Ini bahagian daripada situasi yang seorang boleh meminta mati kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Selebihnya itu tidak boleh. Apa sebabnya? Katanya, la yatamannayanna ahadukum al-mauta. Jangan ada seorang pun daripada kamu yang meminta kepada Allah untuk mati. Apa sebab? Kalau dia orang baik, maka dengan umur yang diberi, dia berpeluang untuk menambahkan kebaikan dengan amal ibadah. Kenapa dia minta mati? Kalau dia orang tidak baik, dia berpeluang untuk insaf dan bertaubat dan kembali kepada Allah. Kenapa pula dia minta mati? Yang ketiga, katanya ingkan walabud, yani kalaupun mesti juga minta mati, disebabkan oleh karena situasi yang berat dilalui olehnya. Katanya dia berdoa kepada Allah, kata kepada Allah seperti ini, ya Allah, hidupkan aku kalau kehidupan memberi kebaikan, dan matikan aku jika kematian memberi kebaikan. Tetap diserahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, tapi untuk dia finish kehidupannya dengan meminta mati tanpa sebab tidak diperbolehkan dalam syariat kita. Nah, gerak. وبه حدثنا عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقوم الساعة حتى يحسر الفرات عن جبل من ذهب يقتتل عليه فيقتل من كل 199 فيقول كل رجل منهم لعلي أن أكون أنا أنجو. وفي رواية يوشك أن يحسر الفرات عن كنز من ذهب فمن حضره فلا يأخذ منه شيئا. متفق عليه. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, hari kiamat tidak akan datang sebelum sungai Efrat memunculkan suatu bukit emas yang menimbulkan perang di mana-mana, di mana setiap 100 orang akan mati 99 daripadanya. Dan masing-masing orang di antara mereka itu berkata, semoga saya selamat. Dalam riwayat lain dikatakan sungai Efrat nyaris memunculkan emas yang disimpannya. Barang siapa yang mendapatkannya, maka janganlah ia mengambil sesuatu pun daripada riwayat Bukhari dan Muslim. Subhanallah. Sungai Furat adalah sungai yang memanjang daripada Syam sampai ke Irak. Ada sungai namanya Sungai Furat. Sungai itu satu hari nanti akan menjadi surut. Sungai itu akan menjadi kering. Katanya keringnya sungai itu akan memunculkan emas dalam bentuk gunung, yakni gunung emas. Macam mana? Adakah akan muncul gunung meninggi seperti itu? Atau kalau sudah kering akan dijumpai emas di bawahnya? Atau kena digali di bawah sungai itu akan terjumpa emas? Allahu a'lam. Apa saja boleh berlaku. Yang penting kabar yang sampai daripada Rasulullah SAW, Sungai Furat akan kering dan akan dinampak gunung emas. Dia bukan seketul, tahu, gunung emas. Dan pada waktu itu orang-orang yang hidup di zaman itu adalah orang-orang yang rakus, orang-orang yang tamak. Maka semua pada berebut untuk mendapatkan emas tersebut. Mereka ketika berebut untuk mendapatkan emas, tidak boleh dapatkan suka-suka boleh bagi-bagi. Jom kita pergi sama-sama, nanti 50-50 ya. Masing-masing nak 100%, tak ada 50-50. Jadi untuk dapatkan banyak, sementara yang nak pun banyak, maka dia akan bergaduh satu dengan yang lain. Katanya daripada 1000 orang yang berebut untuk mengambil emas, yang selamat hanya satu. Maknanya 999 yang akan terbunuh. Itu kalau 1000 orang. Kalau 10.000 ya sama, kalikan saja. Walau sudah diberitahu seperti itu oleh Nabi, karena Nabi dalam hadis kedua mengatakan, kalau itu berlaku, kamu jangan pergi ambil itu emas. Kalau muncul sudah gunung emas,
Kata baginda Rasulullah SAW untuk menggambarkan bagaimana sifat tamak yang ada pada orang waktu itu, katanya, Nabi kan kata daripada 1000 satu yang selamat, mungkin saja aku tuh yang satu itu. Semua orang akan berkata begitu. Daripada 1000 orang tuh, 1000 orang itulah yang berkata, mungkin aku yang selamat. Tapi tak ada yang pikir, mungkin aku salah satu daripada 999 orang itu. Sifat rakus kepada harta menutup 999 dengan satu. Coba kita pikir dengan akal pikiran yang waras. Kalau sudah dapat ada 1000 orang, 999 yang akan kena. Tidak waras kalau dia pikir yang satu itu. Tapi karena sifat rakus dan tamak, dia pikir yang satu, dia lupakan 999. Dan setiap orang yang pergi, dia akan terbunuh. Oleh sebab itu kata Nabi, "Faman hadarahu fala ya'khudh minhu syai'a." Yang hidup di zaman itu, jangan pergi ambil itu harta, jangan pergi ambil itu emas. Dugaan kepada kemiskinan itu mencabar keimanan. Kadal faqru ayyakuna kufran. Hampir saja kefakiran itu menyebabkan kekufuran. Orang itu bila sudah fakir, bila terdesak, apa yang dia tak buat? Mau jual diri ramai, mau jual agama pun ramai. Apa tak terjadi orang jual agamanya untuk makan sesuap nasi? Terjadi. Apa tak terjadi orang jual kehormatan dan marwahnya untuk mendapatkan harta benda? Terjadi. Antara yang terpaksa dan antara yang rakus dengan harta, dua-dua ada. Kecuali orang yang dirahmati oleh Allah, yang mahu menjaga dirinya daripada melakukan perbuatan yang sedemikian. Hadis ini memberikan kepada kita penjelasan, walaupun ini akan berlaku di akhir zaman, namun pengajaran dan hikmah yang besar kita ambil, jangan tamak, jangan rakus. Kata pepatah seorang alim mengatakan, barang siapa yang ingin hidup cukup, sedikit akan cukup. Tapi barang siapa yang ingin hidup lebih, maka banyak pun tak cukup. Barang siapa yang ingin hidup cukup, sedikit cukup. Tapi barang siapa yang ingin hidup lebih, banyak pun tak cukup. Gal man arada an ya'isha ma yakfi falyasiru yakfi. Wa man arada an ya'isha al-kathira fal-kathiru la yakfi. Hatta dunia ini pun kalau dipunyai tak cukup juga. Apa sebabnya? Yang diinginkan lebih. Ithnan la yashba'an, dua orang tak pernah kenyang. Orang cari ilmu dan orang cari duit. Kecuali masuk liang lahat baru cukup. Nasallallahu lana wa lakum wal afiyah. Nah, hada berkenaan dengan sifat rakus. Nah, gerak. وبه إليه قال حدثنا عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يتركون المدينة على خير ما كانت لا يغشاها إلا العوافي يريد عوافي السباع والطير وآخر من يهشر راعيان من مزينة يريدان المدينة ينعقان بغنمهما فيجدانها وحوشا حتى إذا بلغ ثنية الوداع خر على وجوههما. متفق عليه. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, saya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang-orang akan meninggalkan Madinah dalam keadaan yang sangat baik. Tidak ada yang ketinggalan kecuali binatang dan burung yang mampu mencari makan ke sana dan kemari. Orang yang paling akhir meninggalkan Madinah yaitu dua pengembala dari Muzainah yang menuju ke Madinah, di mana sewaktu mereka memanggil-manggil kambingnya, tiba-tiba mereka bertemu dengan binatang buas, sehingga ketika mereka sampai ke Thaniyatul Wada, mereka jatuh tersungkur. Riwayat Bukhari dan Muslim. La ilaha illallah. Ada keadaan kota Madinah di akhir zaman, katanya akan kosong daripada penghuni. Dan waktu itu Madinah cukup subur dengan tumbuh-tumbuhan dan tanaman yang hijau dan buah-buahannya, tapi tak ada penghuninya. Macam mana tak ada penghuninya?
Bukankah di akhir zaman nanti akan dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala setiap orang yang beriman? Kalau bil hadis akan berlaku goncangan 3 kali di Madinah. Sehingga goncangan itu gegaran lah, zilzal, gempa bumi. Gempa demi gempa akan menyebabkan keluarnya orang-orang munafik dan orang-orang kafir daripada kota Madinah, dan tak akan kekal di kota Madinah kecuali orang-orang yang beriman sahaja. Bermakna suatu hari nanti di Madinah akan ada orang kafir, di Madinah akan ada orang munafik, entah bersembunyi entah macam mana. Satu hari akan terhalau mereka dengan adanya gegaran dan juga gempa yang dahsyat. Khawatir mereka terkena gegaran dan gempa tersebut keluar daripada kota Madinah. Sementara orang-orang yang beriman, yang teguh imannya dan ikhlas imannya, menyadari bahwa kekuatan iman itu di Madinah. Iman itu melekat dengan kota Madinah, kata baginda Rasulullah. Sehingga yang akan tinggal di kota Madinah hanya orang-orang yang tulus imannya. Akan menjadi kota Madinah hanya dihuni oleh orang-orang yang beriman. Tetapi di akhir zaman nanti, bila kiamat sudah semakin hampir terjadi, itu setiap orang yang beriman akan dicabut nyawanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Hantarkan angin untuk mencabut nyawa setiap orang yang beriman. Hatta serendah-rendahnya orang beriman akan dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bil hadis menyatakan tidak akan terjadi hari kiamat melainkan di atas muka bumi ini tak ada lagi orang yang sebut nama Allah. Tidak terjadi hari kiamat kecuali di atas muka bumi ini tak ada orang yang sebut nama Allah. Tak ada orang zikir Allah lagi dah. Kenapa orang konten zikir Allah di mana? Sehingga Quran bila mushafnya dibuka kosong, lembarannya tak ada. Orang baca Fatihah dah tak ingat lagi. Selepas Alhamdulillah Rabbil Alamin apa ya? Dihapus. Ini akan berlaku di akhir zaman nanti. Setiap orang yang beriman akan diambil, akan dicabut nyawanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Kota Madinah waktu itu akan kosong daripada penghuni, yang ada adalah binatang-binatang buas. Dalam riwayat yang lain, binatang-binatang itu pun akan masuk ke Masjid Nabawi. Kosong, tak ada orang. Macam mana kita tengok 24 jam itu masjid tak pernah kosong saat ini? Bukankah Masjid Nabawi 24 jam tak pernah kosong itu? Satu hari akan jadi kosong. Bukan lagi manusia ada di situ, tapi binatang-binatang yang cari makanan. Hadis ini, yatrukun al-Madinah, akan ditinggalkan Madinah ala khairi makanan. Waktu itu Madinah dalam sebaik-baik keadaan, subur, hijau, buah-buahan. La yaghshaha illa al-awafi. Tak ada masuk ke dalam kecuali binatang-binatang yang cari makanan. Wa akhiru man yuhsyar ra'yan min Muzainah. Sehingga waktu itu ada orang daripada Muzainah pergi ke masuk Madinah dengan membawa kambing nak menggembalakan. Didapati Madinah banyak binatang buas. Dia pun pergi cabut, pergi ke Saniyatul Wada'. Saniyatul Wada' itu laluan ingin menuju ke Syam. Di situ tersungkur dan dia meninggal dunia. Wa kharra wujuhahuma. Gerak. Wallah ini semua ghaibiyat, hal yang diberitahukan oleh Nabi yang akal kita susah untuk nak membayangkan. Ya, tapi itu pasti akan terjadi bila hanya Allah SWT yang tahu. Dalam hal ini kita percaya dan beriman akan kejadian-kejadian yang belum terjadi tapi sudah dikhabarkan akan terjadi. Gerak. وبه له قال حدثنا عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال يكون خليفة من خلفائكم في آخر الزمان يحثو المال ولا يعده. رواه المسلم. Dari Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, nanti pada akhir zaman ada di antara pemimpin-pemimpinmu yang menabur-naburkan wang
dan tidak boleh dihitungnya. Wahai Muslim. yakni akan melimpah. Allah, perbezaan zaman ini kan. Sekarang orang pada berebut duit. Tak kira yang di atas atau yang di bawah. Akan tiba satu zaman nanti yang di atas dan di bawah tak nak duit. Yang di atas bagi-bagi duit tabur-tabur macam ni. Kalau sekarang ambil-ambil macam ni. Ya kan? Tapi nanti bagi-bagi. Itu pun yang di bawah banyak yang tak nak. Berbeza dengan apa yang berlaku kita punya zaman sekarang. Tak di atas dan juga di bawah juga. Sama-sama mari-mari. Ya subhanallah. Gerak. Ini tadi berbicara yang di atas tak nak duit. Sekarang berbicara yang di bawah tak nak duit. Coba. Gerak. وبه له قال حدثنا أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يأتين على الناس زمان يطوف الرجل فيه بالصدقة من الذهب فلا يجد أحدا يأخذها منه ويرى الرجل الواحد يتبعه 40 امرأة يلذن به من قلة الرجال وكثرة النساء. رواه Muslim. Dari Abu Musa Al-Ash'ari radhiyallahu anhu bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, nanti akan datang kepada manusia suatu zaman di mana seorang berkeliling mengedarkan sedekahnya yang berupa emas, tetapi tidak ada seorang pun yang mau mengambilnya, dan akan kelihatan seorang lelaki diikuti oleh 40 orang perempuan yang ingin melindung kepadanya kerana sedikitnya orang lelaki dan banyaknya orang perempuan. Aywa. Gal tadi coba tengok bayangkan ya, hadis yang pertama tadi diceritakan bagaimana kalau sungai Furat itu akan kering dan muncul emas, orang pada berebut dan banyak yang terbunuh. Ini Nabi bagi tahu di zaman yang berikutnya akan berlaku emas melimpah ruah sehingga orang bagi-bagi, khalifah membagi-bagi tanpa mengira. Yani tak ada audit, tak ada lah. Dah tak perlu diaudit. Terlalu banyak. Tak mampu nak diaudit, dah tak ada masa. Ini audit kan untuk menyeimbangkan. Karena adanya orang berebut dan khawatir dicuri, maka banyaklah hisabat, perhitungan-perhitungan yang dibuat untuk menjaga. Tapi masa itu orang tak nak. Sehingga adanya audit tak guna. Nak audit apa? Yang di atas zahid kepada dunia, zuhud kepada dunia, yang di bawah pun tak nak. Sampai dikatakan ada orang datang pergi Baitul Mal, pergi ke Baitul Mal minta pemberian. Baitul Mal bagi tak berkira, bagi macam sekarang. Kemudian di perjalanan orang itu fikir, yang lain tak ada orang datang pergi Baitul Mal minta, aku seorang je minta. Teruknya kau ini, tak malu kau? Akhirnya patah balik pergi Baitul Mal. Ya Baitul Mal, saya tak nak duit ni, kasih balik kepada kamu. Mana ada orang kasih pulang duit. Time itu ada nak kasih balik Baitul Mal. Kata Baitul Mal, kita tak kasih pulang apa kita dah bagi. Baitul Mal tak nak pula. Dengan apa yang ada sekarang macam langit dan bumi perbezaannya. Dengan sistem kapitalisnya, ya kan? Tapi satu zaman nanti itu akan berlaku. Katanya si lelaki itu nak bagi kepada orang, orang tak nak. Apa dia buat? Pergi sungai, campak itu emas dalam sungai. Mana ada orang campak emas dalam sungai? Manalah boleh itu masuk akal Habib. Memanglah kalau ikut akal kita sekarang memang tak masuk akal. Tapi ini berbicara adalah yang tidak berbicara daripada hawa nafsu, dia berbicara dengan dasar wahyu. Katanya akan datang orang bagi zakat, tak ada siapa yang nak ambil. Dan seorang lelaki diikuti oleh 40 orang perempuan yang ingin berlindung kerana qillatur rijal. Karena sedikitnya orang laki dan banyaknya orang perempuan, katanya di akhir zaman 1:50. Satu laki-laki berhadapan dengan 50 orang perempuan. Wallahu a'lam. Yang panjang-panjang yang ada.
Jazallahu anna Sayyidana Muhammadan Sayyidana Muhammadan ma huwa ahluhu